Nis, tá mu chun písa óráníochta I dhéanais. Tá órán deas am an seo, má idir sin technoliacht, agus ceap me go mocha go deas dá ganhud le chéile. Tú ré? Nis, sula mus ná an tórán a chana, tá mus na glórchaí a héamh. An seo, tá mus chun nuair tá lína ard, canamúd go hard, nuair tá lína ísisiil, canamúd go híisiil. Cos le seo? La. Út ná sin íon ram? Ama. Tíla mu a ceann seo. La. Ama her fad. Cif hín ceann seo? La. Allin. Sy'n ceann deire. La. Mo her fad. Tá súlam gwn yn glór bráte. Inis. Siwd na focla a bhaith an órán. Dúirs me go bhfuil an technoliacht an, tablet, ríomhaire, clúiseáin. Sin PC technoliachta. Chamála sin tám gafa le, ba sé sin san órán. Cíntin sin go daithníonn rud go mór leat. Chamála sin tá ag bra Cínte sin gúil rud éigean wet. Tastíonn se wet. Ú tú ré? Cána me sé dúsa, agus beidir cána sib se é leom I níos sin. Híon, dó, tí. Technoliacht, technoliacht, tám gafa le technoliacht, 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 ag bra technoliacht. Mocha blades cá bhfuil sé tá obair le déanamh mocha hantar dá mé cá hí mé gleach go nach chuir. Ríomhaire tablet clús an technoliacht, ríomhaire tablet clús an technoliacht. Amwa. Rachmús trí sin agus canamúd le chéile. Nis, dús báide, dermúd technoliacht, technoliacht, tám gafa le technoliacht. Technoliacht, technoliacht, ag bra technoliacht. Tú ré? Híon, dó, trí. Technoliacht, technoliacht, tám gafa le technoliacht, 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 ag bra technoliacht. Go hálinn. An dá na písa. An seo tá a cuairtear rud éigean. So beidir chun na láb amach mar seo. Mocha blades cá bhfuil sé tá obair le déanamh mocha hantar dá mé cá hí mé gleach go nach chuir. Go hálinn fad. Spísín deire, tá ag tosnú ard agus teach níos ísile. Ríomhaire tablet clús an technoliacht, ríomhaire tablet clús an technoliacht. Anha her fad. Bannig tríal as písí eile technoliachta a chur san órán agus cúine an fón céine leis.